Mancuci lo hari ko, ha, banyak nah cucian. Banyak nah, cari-cari. Ah, ko. Eh, alhamdulillah, pitih. Hah. Asain lah, palik-palik je lah jadi urang. Amankan dulu. Samangek lo awak kalau kok kayak giko ko, ha. Mungkin setiap kantong ado lo pitih, eh. Kosong lo. Ma foto yang simpan, eh? Foto si Mence ko? Ko mudah-mudahan ado lo ko. Ado lo karateh mah. Eh. A ko. Eh. Mince? Ko si Mince ko namo padusi ko, ha? Jangan-jangan ko nak selingkuhannyo lo. Ado lo nomor handphonenyo, ha? Hati-hatilah. Hati-hatilah, kanai weh ko, kanai. Mano si foto tu? Ko sia ko si Mince ko, ah? Ko namo padusi ko, ah? Basobok tadi di saku baju Uda. Lah mulai kini macam-macam yo. Cek, cek, liek kamari. Eh, kawan tu. Binian. Ah, alasannyo. Duduaklah dulu. Ah, ka dijalehan lai. Ha, cek lah. Ha, lai. Iko Mince ko namo kudo yang ikuik perlombaan pacu kudo patang. Patang tu ado apo, pacu kudo di dusun sabalah. Jadi Uda ikuik mambali kuponnyo. Ha, ko dapeklah namo yang kudo dakeh ateh namo Mince gitu. Itulah jaleh-jaleh ado nomor HP-nyo tu dah. Iko bukan nomor HP. Iko nomor kuponnyo gitu. Jadi nomor kupon ko yang diundi ka patang gitu. Ha, jaleh nah tu. Ko mambali kupon ko pakai pitih ko dah? Ya, tantulah iyo, namonyo bali kupon pacuan mah tu pakai pitih. Lah mulai Uda ko main judi-judi yo. Lai manang dah? Ai, manang lah. Manang dah patang tu mah. Tapi jan acok-acok nah main judi. Pitih haram tu mah. Indak, iseng-iseng sajo patang nyo. Eh, ado apo, kebetulan ado lo perlombaan pacu kudo di dusun tu. Jadi kawan-kawan pado bali tu, ambo bali lo kupon ko, gitu kan. Oke lah. Selamat, selamat. Untung gak ketahuan. Mince, Mince. Aman kita, sayang. Eh, bunyi handphone. Ko handphone Uda ko. Ko si Mince kudo pacuan Uda patang ko. Saiyo kudo biso lo manalepon. Ai, ko dak batua ko. Ko kudo pacuan Uda ko manalepon ko, ha? Alah manang agaknyo. Eh, kawan tu ni. Alhamdulillah.